Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, ar yn mynd i barhau gyda'r aloesiad am sut i draws llwyfan dipyndyru i mewn yn y iaith raglenni Golang. Fan yma, ar yn i barhau ar y llwyfan dipyndrefn weithrededd Windows. Dwi'n mynd i llawrithio ac i fynsefydlu yr iaith raglenni Golang ar yr deddfrig fan yma i mewn yn Windows, ac wedyn dwi'n mynd i llawrithio yr llyfrgell ar gyfer yr rhyngwyneb delweddig gyda'r enw Fyne, ac wedyn dwi'n mynd i ymgeisio i gyfnodau yn gyntaf i mewn yn llwyfan Windows ac wedyn ar draws i llwyfan Android. Felly, y gyntaf beth yw i llawrithio y meddalwedd ac i'w mynd sefydlu ar yr deddfrig Windows drwy clicio ar y botwm fan yma. Ac wedyn, dwi'n mynd i llawrithio yr hyn fan yma. A dyna ni. Nawr, dwi'n mynd i clicio arno fe fel hyn. I'w redeg. Ac wedyn i clicio ar yr botwm nesaf i mewn yn yr dewin ar gyfer y mynsefydliad fan yma. Ac wedyn i derbyn yr amodau. Dyna ni, maen nhw wedi gorffen. Nawr, i mewn yn y cregyn ar gyfer yr sigwyn, os dwi'n yn mewnbynnu y gorchymyn Go, ac wedyn namin fi ar gyfer y diweddariad. Felly, dyma'r allbeniad. Felly, mae'r hyn yn arddecau, mae'r iaith raglenni Golang wedi ei fynsefydlyd ar y cyfrifiadur. Wedyn, y peth nesaf yw i creu yr isbygell ar gyfer yr iaith raglenni Go, ac wedyn, i mewn yna fe, mae angen i creu yr isbygell ar gyfer y cod taddiad. Ac wedyn, i mewn yna fe, mae angen i ni i creu yr isbygell ar gyfer y derigaeth ar gyfer y cadwrfa yn y terfynol, sef github.com neu unrhyw arall rydyn ni eisiau ei ddefnyddio. Ac wedyn i mewn yna fe, mae angen i ni i creu y isbygell ar gyfer yr cyfrif ar y cadwrfa fan hynny. Yn yr achos fan yma, dwi'n defnyddio yr cyfrif fan yma, sef mae gyfrif i ar GitHub. Ac wedyn i mewn yna fe, mae angen i ni i creu yr isbygell ar gyfer yr cymwysiad. Fan yma, rydyn ni'n creu yr isbygell ar gyfer Hello Byd. Ac wedyn, i mewn yna fe, rydyn ni'n gallu dechrau i ysgrifennu cod raglenni. Felly, fan yma, dwi'n mynd i creu yr fel gyda'r enw main.go neu prif.go. Felly, gyntaf mae angen i ni i datganu yr becyn gyda'r enw prif, ac wedyn i mewnforio a llyfrgell ar gyfer yr papurdaeth FMT, ac wedyn i creu y ffwythiant prif fan yma, ac nawr rydyn nhw'n gallu oddi wrth yr gorffrych ar gyfer y ffwythiadaeth i allbynnu y llinell Hello Byd fan yma. Nawr, os ydyn nhw'n gyp y ffael, rydyn nhw'n gallu rhedeg Go, gwagle, rhedeg gwagle llawn a talnod. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r cregyn, ac wedyn, os ydyn yn rhedeg unwaith eto, yr un gorchymyn. Nawr mae angen i ni i creu yr ffeil meddolyn ar gyfer go.mod, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn drwy'r dychwelyd i'r bregell ar gyfer yr derigaeth, sef github.com. Nawr, os ydyn ni'n ychyp y ffeil, ac wedyn, os ydyn ni'n rhedeg
fe, neu yn gyntaf gyda'r fe, ac yn rhedeg trwy grychymyn go, gwacle rhedeg, gwacle llal a talnod. Nawr mae gyda ni neges gwall fan yma, ni cyfrifiadur yr ffail go.mod yn y plicell gyfredol. Felly, i dratrys hwn, rydyn ni'n gallu dachwelyd i'r blaenllaeth gorchymyn, ac wedyn, rydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn go mod init, ac wedyn yr cyfeiriad o taflun hwn dan yr gyfrif ac hefyd y tiriogaeth ar gyfer yr cadw'r fa, sef github.com// ac wedyn y cyfrif ar yr cadw'r hynny, ac wedyn yr enw o'r taflun fan yma. Nawr, unwaith eto os ydyn yn rhedeg go, gwacle, rhedeg, llal a talnod. A dyna ni. Nawr mae'n gweithio. Nawr mae gyda ni yr allbyrniad Hello Byd. Felly, y cam nesaf yw os ydyn ni eisiau i datblygu ar gyfer y rhyngwyneb newyddiedig, ar gyfer y llwyfannau ar yr Android ac hefyd Windows ac hefyd ar Linux, ydyn nhw'n gallu llawrytho y llyfrgell Fyne yn cael ei cydnabydryd gyda'r iaith rhaglenni Golang i creu yr apiau neu cymsiadau gyda'r rhyngwyneb newyddiedig ar y llwyfannau Windows, Linux ac hefyd Android. Felly, yn gyntaf, mae angen i ni i'w llawrytho ac wedyn i'w mysybydlu ar yr cyfrifiadur. Felly, dyma'r wefan ar gyfer y meddalwedd hon. Felly, i llawrytho, mae angen i ni i dewisiad docs oddi wrth y dewislein ar y brig. Ac wedyn, i dewis i gael dechrwyd fan yma. Ac wedyn, i clicio ar y cyflwyniad. Ac wedyn i dorchi lawr, ac wedyn mae angen i ni i dewis y rhifan yn achos fan yma rydyn ni'n defnyddio Windows. Felly rydyn ni wedi cyflwyhau y gyntaf cam, sef i llawrytho yr iaith rhaglenni Go neu Golang. Wedyn yr ail cam yw i fynsefydlu un o'r cydbentwriwr ec ar gyfer Windows. Ac yma nhw yn argymell yr M-sys-2, bod gyda ni seicwyn wedi ei mysefydlu ar y cyfrifiadur hwn. Dwi'n meddwl dwi'n mynd gyda'i argymell, sef M-sys-2. Ar gyfer hyn mae angen i ni i clicio ar yr cyswllt fan yma ac i agor yn y tab newydd. Ac wedyn mae angen i ni i dilyn yr hyfforddiannau hyn i llawrytho ac i fynsefydlu yr meddalwedd hon. Yn gyntaf yw i llawrytho y mynsefydlwr fel hyn. Wedyn, ar gyfer yr ail cam, mae angen i ni i rhedeg y mynsefydlwr MS2 fel hyn. Wedyn, dwi'n mynd i clicio ar y botwm nesaf. Ac wedyn i derbyn yr argymell hwn ar gyfer yr pegell. Ac wedyn ar gyfer yr berfferth. Felly mae angen ni i'w aros ar gyfer ei datblygiad o'r cydrannau. A dyna ni, mae ni wedi cwblhau. Nawr mae angen ni i clicio ar y botwm gorffen. A dyna fe. Felly dyma'r terfynell ac dyma'r cam 5
wedi ei cwblhau. Nawr ar gyfer y 6 cam, mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn yma i mewn sefydlu yr cipentwrwr eg. Felly, rydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm fan yma i dyblygu i mewn yn yr toctad ffwrdd, ac wedyn i ledo i mewn yn y derfynell. Ac wedyn i pwyso ar botwm ddoddiad. Ydw i eisiau i mynd ymlaen gyda'r sefydliad? Ydw. Dyna ni, maen ni wedi orffen. Felly, ar gyfer y 7 cam, maen nhw'n dweud fe bydd yr ffenestr ar gyfer y derfynell yn arddangos yr allbaniad yn isod. A roedd hynny wedi ei cwblhau. Nawr ar gyfer y 8 cam, rydyn yn gallu gwirio yr sefydliad trwy galw ar yr eg trwy mewnbynnu y gorchymyn gyda'r diwylliad ar gyfer y dywedariad fel hyn. Felly, yn ôl yn yr derfynell, rydyn gallu mewnbynnu eg, namin, ac wedyn y diweddariad fel hyn. Felly, maen nhw wedi cael ei sefydlu yn llwyddiannus. Nawr, ar gyfer y 9 cam, maen nhw'n dweud fe bydd yr MS2 yn hunan symudol yn diweddaru hunain trwy'r meddalwedd Pacman. Gwelir yr canllaw diweddariad ar yr cyswllt fan yma ar gyfer ambell mwy o gwybodaeth. Felly, nawr maen nhw'n dweud gorchymyn neu offeren mewn ysodwyd. Felly, i ddiweddaru yr pacynau i gyd, mae angen i rhedeg yr gorchymyn yn canlynol. Ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl dwi'n mynd i neu canllaw i sefydlu Fyne neu Fyne fan yma. Felly, fan yma, rydyn ni'n wedi cwblhau yr ail cam. Felly, ar gyfer y 3 cam, mae angen i ni i sicrhau y mae yr gyrwyr ar gyfer yr delweddiedig wedi ei diweddarwyd. Ac ar ôl hynny, mae angen i ni i agor yr M2 mingw 64 dit oddi wrth yr diwylliau'n cychwyn. A dyna fe, fan yma, mae angen i fod yn ofalus ar y pwynt hwn, oherwydd mae'r hyn yn angen rhaid i fod yr mingw 64. Mae angen i ni i sylw y mae'r gar mingw 64 yn y lliw boffor. Os ydyn yn cymharu hyn gyda'r terfynell o'r blaen, lle ordyn yn sefydlu yr cipentwrwr eg o'r blaen, roedd y terfynell hynny gyda'r gar yn y boffor llwrt 64. Felly, ar gyfer Fyne, mae angen i ni i defnyddio yr un arall gyda'r mingw yn ytrach na gyda'r llwrt 64. Wedyn, mae angen i ni i mewn yn y terfynell M2 mingw 64 rhedeg yr gorchymyn Pacman gwacle namin priflythren S yw yn y fach lythren fel hyn. Pacman gwacle namin priflythren S ac wedyn yn y fach lythren yw.
A dyna ni, maen wedi gorffen nawr ar gyfer yr cam nesaf mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn fan yma. A dyna ni, maen wedi gorffen hefyd. Wedyn, y cam nesaf yw i ychwanegu yr llwybr fan yma ar gyfer y cyferiad o pregell ar gyfer yr gweithredolion ar gyfer M-2 ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy yn dyblygu ac wedyn i lido y gorchymyn i mewn yn yr ffael ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer y cregyn bash fel hyn. Yn gyntaf i dyblygu ac wedyn i lido ar y llinell gorchymyn fel hyn. Ac wedyn i bwyso ar y botwm ddodiad. Nawr, os ydyn ni'n rhedeg y gorchymyn cynffon i arddangos y terfyniad o'r ffeil neu yr deg llinell olaf o'r ffeil bash arec. Felly, dyma'r gorchymyn o'r roedd wedi ei gydydodi ar y dyfraniad dim ond nawr. Wedyn y cam nesaf yw i ddochreuo ar y llinell gorchymyn i'r llygell ar gyfer y taflen neu'r app sydd yn cael ei dyblygu. Felly, cyn hynny, dwi'n mynd i alrhedig yr ffeil ar gyfer yr gorchymyn rhedeg ar gyfer y cregyn bash fel hyn. Ac wedyn i adleisio yr llwybr sydd yn amywolion amgylchiad i gwirio o'r roedd yr gweithrediad olaf yn llwyddiannus a dyna fe. Mae'r llwybr fan yma gyda'r ffeiliau program ac wedyn blaen slaes go, blaen slaes bin wedi ei ychwanegwyd i mewn i'r llwybr ar gyfer yr amywolion amgylchiad. Nawr, os ydyn yn morchleuo i'r pregell ar gyfer yr taflen, nawr fan yma, mae angen i ni i greu pregell ar gyfer go ac wedyn i mewn yno fe ar gyfer yr cortaddiad ac wedyn i mewn yno fe pregell ar gyfer y tirogaeth o'r cadwrfa enghraifft github.com ac wedyn i mewn yno fe pregell ar gyfer y cyfrif ac wedyn i mewn yno fe rydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn i creu y datganiad sef go, gwacle mod ar gyfer moddolyn, gwacle init ac wedyn yr tirogaeth neu cyferiad o'r moddolyn sef github.com / ac wedyn yr weddill o'r cyferiad fel hyn. A dyna ni. Nawr, y cam nesaf yw, os ydyn ni'n dychwelyd i'r dudalen o'r blaen, yw i llawrithio Fyne ac ar gyfer hyn mae angen i ni i rhedeg yr ddau gorchymyn yn gyntaf yr un fan yma. A dyna ni, maen nhw wedi cwblhau. Ac wedyn yr ail gorchymyn.
Yn gyntaf I datblygu. Ac wedyn I lido mewn. Ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. A ni wedi cwblhau hefyd. Nawr, yn ôl ar y tudalen o'r blaen, rydyn ni'n gallu gwirio y mewn-sefydliad trwy pwyso ar y gyswllt fan yma. Felly, dyma'r gyswllt ar gyfer yr Windows 64 dyd. Wedyn, rydyn ni'n gallu alltynnu ar ffal hwn ac yn ei lido mewn. Yn y pregell. Ac wedyn, i'w redig. Nawr dwi'n mynd I pwyso ar yr botwm I redig beth bynnag. A dyma'r y canlyniad. Y dylem ni'n rhedeg y meddalwedd Fyne. Felly, dyma'r y terfynas ar gyfer yr M62 Mingu 64. Felly, dwi'n gallu morhywio i'r pregell ar gyfer y llawdriadau fel hyn. Ac wedyn, I morhywio i'r pregell defnyddiwr. Ac wedyn yr adwennydd. Ac wedyn, llawdryddiadau. Nawr, os ydyn yn rhestru yr ffel gyda'r y patrwm o'r enw Fyne. Dyma fe. Felly mae'n angen I ni I rhedeg yn y single gyfnod Fyne setup.exe. A dyma'r canlyniad. A rydyn ni wedi llwyddo yn y ddau yn uchod, ond ar y ddau yn isod, mae gyda ni methdod. Yn gyntaf mae angen I ni I mynysodd y llwybr ar gyfer y pregell ar gyfer yr gweithreduolion ar gyfer Go I mewn yn yr fel ar gyfer yr rhedeg gorchymyn ar gyfer cregyn, ac mae hynny yn weddol hawdd I wneud, ac yna mae angen I ni I wneud yr un beth ar gyfer yr gweithreduolion Fyne. Felly mae gyda ni yr ail terfynell ar gyfer yr M62 Mingu 64 fan yma. Nawr, os dwi'n yn lido mewn gorchymyn o'r blaen I cytododi ar y terfyniad o'r ffel yr rhedeg gorchymyn ar gyfer bash cregyn fel hyn, dwi'n yn gallu adolygu y cymwysiad sef
Dwi'n yn cadw y gyntaf rhanbarth, sef i allforio y llwybr, ac wedyn dwi'n yn gallu ychwanegu yr gyfeiriad neu llwybr i'r bregell bin dan y bregell go fel hyn drwy'r mewnbynnu yr defnyddiwr, ac wedyn blaen slais, ac wedyn adwenydd, ac wedyn blaen slais, ac wedyn go, ac wedyn bin. Nawr, dwi'n gallu pwyso ar yr botwm ddodiad. Nawr, dwi'n gallu alredig yr fel i cymwysio yr ymwelion amgylchiad i mewn yn y cregyn cyfredol. Ac unwaith eto ar y defnydd arall, os dwi'n cael yr ffenestra ar gyfer yr gwiriad o'r ymgylchiad fel hyn. Nawr, os yn y defnydd hon, os dwi'n yn gwneud o'r un peth, sef i tarddu oddi wrth yr ffeil ar gyfer yr rheg gorchymyn, bash regyn, oddi wrth yr bregell cartref, fel hyn, ac wedyn i gwirio gwerth o'r amrywiolyn amgylchiad llwybr. A dyna fe, mae gyda ni nawr yr cyfeiriad i'r defnyddiwr adwenydd go bin. Nawr, os dwi'n enredig unwaith eto yr meddalwedd i gwirio yr ymgylchiad. A dyna ni, nawr mae gyda ni y 4 gwiriad yn llwyddiannus ar y sgrin. Felly nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r tudalen, nawr rydyn yn gallu rhedeg yr addangosiad trwy yn gyntaf yn diblygu yr gorchymyn fan yma, ac wedyn i lido mewn yn y terfynell fel hyn, ac wedyn i pwyso ar y botwm ddodiad. Gyntaf mae angen i ni i gysylltu gyda y rhongrwyd hefyd. Ac wedyn unwaith eto, nawr mae gyda ni yr cymwysiad yn rhedeg fan yma. Dyma'r addangosiad o'r Fyne. Mae gyda ni ar y brig diwyslein gyda'r ffeil, ac wedyn adolygu, ac wedyn cymorth. Ac wedyn mae gyda ni yr amrywaith o'r adnoddau fel y canfas, ac wedyn yr animediadau, ac wedyn yr eiconau gyda'r thema, fel y rhain, ac wedyn taclennau, ac wedyn casgliadau, ac wedyn cynhalyddion, ac wedyn sgwrsiau,
y ffenestri. Fel yr hwn fan yma, ac wedyn ar gyfer llymiad o data, ac wedyn diwylliadau yn rhagorol, ac wedyn y thema yn lliw tywyll neu yn ole. Dyna ni. Felly mae'r hyn yn profi y mae'r ffain wedi ei menysefydlwyd yn llwyddiannus ar yr cyfrifiadur hwn. Wedyn, yn ôl ar y dudalen, yr hyn yn gallu menysefydlu yr arddangosiad hefyd, trwy rhedeg y gorchymyn hwn. A dyna ni, maen nhw wedi gorffen. Nawr, os yr hyn yn rhedeg y gorchymyn, fine, yn llall demo. Felly, dyma fe unwaith eto. Nawr, os yna eisiau, yr hyn yn gallu ei redig unrhyw pryd yr hyn eisiau trwy dim ond yn mewnbynnu y gorchymyn ffain tan y llall demo. Yn union fel o'r blaen, nawr yn ôl i'r dudalen, yr hyn yn gallu creu cymwysiad gyntaf i mewn yn yr iaith Golang gyda'r llyfrgell ffain, sef rhaglen hon, Hello Byd. Felly nawr dwi'n yn gallu dyblygu yr adran hwn i mewn yn doced bwrdd. Oherwydd nid ydy'r adolygydd ddim neu fai ar gael ar y foment i mewn yn y cregyn M2, dwi'n nawr yn defnyddio y terfynell seigwyn ar gyfer yr adolygiad o'r fel cwrtaddiad. Felly fan yma, dyn eisiau i mynd i'r pregell sig drive blaen slaes X sydd yn cyfdalu gyda'r gyrwyr ec ac wedyn i mewn i'r M64 ac wedyn i mewn i'r isbregell cadref ac wedyn i mewn yn isbregell ar gyfer yr adwenydd ac wedyn i mewn yn isbregell go ac wedyn SRX ac wedyn git ar gyfer GitHub ac wedyn dan y fe mae gyda ni yr pregell ar gyfer yr cwrtaddiad ar gyfer Hello Byd. Nawr, dwi'n gallu creu fel gyda'r enw main.go ac wedyn dwi'n gallu lido mewn y cwrtaddiad ac wedyn dwi'n gallu acib y ffeil fel hyn. Nawr, yn y cregyn ar gyfer M2, dwi'n gallu marchlwyo yn ôl i'r pregell cadref ac wedyn go ac wedyn SRX. Ac wedyn, i mewn yn y pregell ar gyfer y taflen, dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn go, gwaglau, rhedeg, gwaglau, llan a tanod. Dyna ni. Nawr mae gyda ni yr ffenestr gyda'r gerau yn y Saesneg Hello Byd. Fel ydych chi'n gweld, roedd gyda ni o'r blaen y negeseuon gwach fan yma. Ac felly, i datrys yr trafethion hwn, beth digwyddodd oedd,
Roedd angen I mi yn gyntaf I rhedeg y gorchymyn Go mod dacluso, ac mae'r gorchymyn hwn yn dacluso yr pecynnau ac hefyd y llyfrgelloedd gyda'r dibynadau angenrhedol, ac wedi hyn roedd gyda mi yr un negeseuon gwell fel o'r blaen, felly ar ôl hynny alfredais I yr un gorchymyn I dacluso fel o'r blaen, ond naw gyda'r diwylliad namin ac ar ôl hynny, roedd y ffenestr yn arddangos fel hyn. Felly nawr, ar hyn wedi profi, ar hyn yn gallu ysgrifennu ac yn cyfyntyru meddalwedd ac efo Fyne I mewn yn y cyfundrefn wythydedd Windows. Nawr, y cam nesaf yw I gyfyntyru ar yr cyfundrefn Windows ond ar gyfer y llwyfan Android. Felly sut wy'n wneud hynny? Wel, os rydyn yn dychwelyd i'r tudalen ar gyfer Fyne ar wefan, ac wedyn yn chwilio ar gyfer Android. Felly, mae'n yma gyda ni yr erthygl sydd yn esbonio sut I pecynnu yr cortaddiad ar gyfer yr mionsefydliad I mewn yn y device symudol. Felly, ar gyfer y llwyfan Android, mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn hwn. Ond cyn hynny, mae angen I ni I sicrhau mae gyda ni yr erfyniadau eisoes wedi ei fynsefydlyd ar yr amgylchiad datblygiad. Felly, os rydyn yn edrych ar y gorchymyn fan yma, sef I rhedeg y gorchymyn Fyne gyda'r diwylliad pecyn, ac wedyn gyda'r diwylliad namin OS ar gyfer y cefndir mwydres, ac wedyn Android, ac wedyn gyda'r hunaniaeth ar gyfer y cymwysiad neu'r app, sef yr cyferiad o tyrygaeth ar y wefan wedi ei gwrthreiglwyd, ac wedyn yr diwylliad namin eicon ac wedyn yr enw o'r ffail ar gyfer eicon. Felly os naw yn creu yr ffail ar gyfer eicon ac yn rhedeg y gorchymyn nawr, beth sy'n digwydd? Felly fan yma mae gyda ni yr meddalwedd Paint I mewn yn Windows ac dyn wedi ambenodi y maentiolaethau o'r llun hwn I fod yn 56 pixel yn ei LED gyda'r 56 pixel yn ei hyd ac 56 pixel yn ei uchder, ac wedyn nawr os dwi'n yn creu yr eicon, unrhyw beth fel hyn, enghraifft, ac wedyn i'w achub I mewn yn yr pregall gyfredol gyda'r cortaddiad yn yr Hello Byd, gyda'r enw, enghraifft, mobile icon fel hyn. Felly nawr, os dwi'n yn rhestru y gymwysiad o'r ffail, neu pregall, dyma'r eicon fan yma. Nawr, os dwi'n yn dyblygu y gorchymyn fan yma, ac yn ei lido I mewn ar y llinell gorchymyn. Felly, dyma'r neges gwell I canfydio'r Android NDK yn yr llwybr fan yma, neu fan yna. Felly, y cam nesaf yw I llawrlwytho yr Android NDK o ddiwrth y wefan ac yn ei mynsefydlu yn yr pregall gyda'r cyferiad sydd yn cael ei cynnwyswyd I mewn yn yr
amrywolyn amgylchiad Android NDK cartref neu Android cartref. Felly dyma'r wefan ar gyfer yr Android NDK, sef sypyn datblygu genedigol neu brodorol ar gyfer Android, a dyma'r gyswllt ar gyfer y llawdriniadau. Felly nawr, os ydyn eisiau i lertho un o'r rhain, dwi'n gallu llawdrithio yr un fan yma, sef yr rhifyn o'r 25 ar gyfer yr Windows 64 ac wedyn i gytuno gyda'r amodau. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i creu y bregell newydd, oddi wrth yr bregell ec ar y gredyn, gyda'r enw, er enghraifft fel Android NDK. Ac wedyn, ar ôl y gorffen o llawdrithio, dwi'n mynd i clicio ar yr ffail zip fan yma i'w agor. Ac wedyn, dwi'n mynd i datblygu fe. Ac wedyn, i'w lido mewn yn y bregell. Yr un fan yma, sef Android NDK, fel hyn. Ac wedyn, i mewn yn yr ffail ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer y cregyn bash ar gyfer yr adwenydd i mewn yn y cregyn MSys2, rydyn ni'n gallu adolygu yr ffail hwn i cynnwys amrywolion amgylchiad cywer neu angenrheidiol, sef yn gyntaf mae angen i ni yr amrywolion amgylchiad Android NDK home. Mae angen hyn i fod yr un fel blaenslais ec, blaenslais, ac wedyn Android NDK, ac wedyn blaenslais, ac wedyn yn ôl i'r arloeswr ar gyfer yr Windows. Os ydyn yn clicio i mewn arno fe, dyma'r rhibr fan yma, ac wedyn, os ydyn yn dychwelyd i'r ffail rhedeg gorchymyn ar gyfer bash, ac wedyn i lido i mewn, ond i troi yr ôl slais i'r blaen slais fel hyn. Ac hefyd mae angen i ni i ychwanegu llwybrau i'r cyfeiriadau i'r bregellau ar gyfer yr offrennau ar gyfer Android i mewn yn yr amrywolion amgylchiad ar gyfer y llwybr. Felly, ble yma'r offrennau Android hyn? Felly, oedden ni'n wedi mynd sefydlu yr Android Studio o blaen, ac yma'r Android SDK yn bodoli ar yr cyfrifiadur hwn dan y llwybr o bregellau yn gyntaf ar y brig yr gyriwr ec, ac wedyn defnyddiwr, ac wedyn adwenydd, ac wedyn app data, ac wedyn lleol, ac wedyn Android, ac wedyn SDK, ac felly ar ôl hynny, o dan yr SDK mae gyda ni bregell gyda'r enw yr llwyfan offerennau fan yma. Felly mae angen i ni i ychwanegu y llwybr hwn i mewn yn yr amrywolion amgylchiad llwybr fel hyn.
yn un ffordd fel o blaen. Fel hyn. Ac wedyn mae angen i ni i achub y ffeil. Wedyn, os ydyn ni'n troi yn ôl i'r cregyn ar gyfer y MSS2, ac nawr, os ydyn yn tarfu oddi wrth yr ffeil yr bash arec oddi wrth y bregell cartref. Nawr, os ydyn yn rhedeg y cyfran ADB, felly, mae'n gallu dod hyd o'r offeren fan yma oddi wrth yr Android SDK. Nawr, os ydyn yn edrych ar yr lloesydd Windows, mae'r datblygiad o'r pregell ar gyfer Android NDK wedi gorffen. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r cregyn ar gyfer MSS2, ac wedyn, os ydyn yn mewnbynnu yr gorchymyn i allesio yr gwerth o'r Android NDK cartref. A dyna fe. Ac hefyd ar gyfer Android cartref. A dyna fe. Nawr, os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn fan yma i becynnu yr cymwysiad hwn ar gyfer Android, beth sy'n digwydd? Felly ar y pwynt hwn, mae angen i pwyntio mas. Mae 10 munud wedi hebio pasio, ac ar ôl 10 munud, mae'r waith hon wedi gorffen. Felly nawr, os ydyn yn rhestru y cymwysiad o pregell, felly dyna ni, dyma'r ffail APK. Felly nawr mynd i llwytho hynny i'r wefan, ac oddi wrth y wefan im ffôn symudol, ac wedyn dwi'n mynd i profi ydy hynny i fod yn llwyddiannus neu yn methdod. Cawn ni gweld. Felly dyma'r Hello Byd APK wedi ei llwytho oddi wrth y wefan yn 49.86 o megabytes. Felly, dwi'n nawr mynd i dapio arno fe neu ysgyfan bwrw arno fe. Ac wedyn i dywys i fynsefydlu. Ac wedyn i agor. A dyna ni, mae gyda ni neges fan yma, Hello Byd. Felly, mae'n gweithio. Ar y pwynt hwn, dwi'n eisiau i fynegu am o fach yr ydw i o'r diwedd llwyddo i creu yr APK yma sydd yn gallu rhedeg yn llwyddiannus i mewn yn y device symudol ar ôl yr anhawsterau rydyn wedi profi o'r blaen yn y fideoedd o'r blaen lle roedden yn ymceisio i creu yr APK neu yr ffal ar gyfer y sefydliad traws llwyfannau, ond nawr gyda'r profiad hwn llwyddiannus lle ordyn yn llwyddo i creu yr APK union yn y gefndir yn weithrededd Windows gyda'r amgylchiad datblygu o defnyddio y sigwyn ac hefyd gyda'r llyfrgelloedd oedd wrth yr ffin rydyn yn o'r diwedd yn llwyddo i creu yr APK hwn sydd yn gallu rhedeg union yn y device symudol. Felly diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei canfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.